Tei chwngbo saimanya chwng para hakchal. Watwi o kunu current bo kwrwi kunu kwrwi. Ang chini ekta darano manwi bo buya dukan ni khokmani manwi tang sugya phatar manwi charjak mankha. Buphuru khammani mo? Horni 11ta rok wng khna. Bomo hai khe khamkha hinwi khobor mankha norok? Phungo da saiman na horo da saimankha? Horo no, chwng horo no phailaikha. Hingke fire service bo nor phai bohong rok bai doi phai wngwi no chwng bo bachai akunar moliya ta. Nwng khe omo post office o tam khai? Ha? Nwng mo post office o tam khai? Ang postmaster. Oh, nini mung khai? Pramod Debbarma. Sagre nini khung bwswk dukan khamkha? Ani dukan khe emne khungtham, khungsa buino rijak ta. Hingke tei khungnwi khe ani mal dajak mankha. Bomo hai khe khamkha na hai bwkha uansuk? Khammani khe to tabuk ha kha khe emne khe chwng hai khe saimanya ani pali kaisa i borok seto karijak mankha. Hingke miya horo koita rogo norok khobor mankha khamkha hinwi? Ang khobor ma mankha prai 11:30 kasa kasi. Bwswkni rangmari rokni hai omo hai manwi khamkha? Prai 12 lakh ni. Tam tam khamkha kisa sai de khwnari mano. Khamma abo dukan manwi oro motamuti tongo, aswk abo ang. Bisi damni pali khamkha, fridge khamkha, abo sari ta. Rubber khe da tongo, nokni rubber tujak, wana hani tujak rok. Tamo nwng tamo kok kwcharna muchung? Je sogwi tongnai ba omo hai samung sitra tangnai rokno. Abo ang ta tamo sajanai bro, tamo uansukgo bo khaikha. Nwng kunu political rogo involve khlaijak rok to? Nini mung khai? Nisi Kumar Debbarma. Do sagari norok mo amchaini lukurok wngkhe bomo hai ma tong, bongni dukan soda sokchajak khna na, current rok bai nangwi da khamkha na, bomo hai bwkha rok uansuk. Naidi miya je o bazar je khamani, o khamani time o current thangjak si. Watwi phai tongo already. Hingkhai bui oro jara bazar gana tongnai rok, borok tamo bazar o tak khai wng tongkha hinwi nai phai se borok omo nukmani. Hingkhai nailima pore chwng tabuk sai mankha o jaga bahai je o dukan ni kaisa pali, electronic pali, amo phatra berajak. Berajak khe chwng jara elakar basi chwng phai uansukha je omo kuno current boya, kuno nini oro bui kok khai tamhinai bono nwng oro je manwi tongnai malik rok bo, borok bo kuno walai sulai wngnai borok bo ya. Borok jotono sada sida borok, o bazar o bebsa khaichanai borok rok. Hingke chwng uansukha je o pali nugwi je o jaga miya bazar o sikok habwi, sikok manwi khongmani pore o borok hori kwlang hinwi chwng oro elaka basi darona khlai tongo tabuk. Hingke aboni bagwi investigation khai tongo, thana rok khaijak, tai fire service rok phaikha, amo investigation wngnai, investigation wngmani pore tamo result phaino amo nukjaknai kha. Nini mung khai sagi? Ani bumung khe Durga Charan Debbarma, ang o area ni basinda no.